Ta'alluma. Nawaitu ta'alluma. Wa ta'lima. Wa ta'lima. Wa tazakkura. Wa tazakkura. Wa tazkira. Wa tazkira. Wa naf'a. Wa naf'a. Wa intifa'a. Wa intifa'a. Wa ifadata. Wa ifadata. Wa istifadata. Wa istifadata. Wa hatha. Wa hatha. Ala tamassuki. Ala tamassuki. Kitabillahi. Kitabillahi. Wa sunnati. Wa sunnati. Rasulillahi. Rasulillahi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a ilal huda. Wa dalalata alal khairi. Ibtigha'a. Wajhillahi. Wa mardatihi. Wa qurbihi. Wa sawabihi. Lillahi ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita persilakan pada guru kita memberikan pelajaran pada Al-Quran Al-Ustaz Ahmad Kamal Fatoni. Silakan dengan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah naqra hadiyatul wasilah wa ila hadratil musannif bi hadzal kitab al-mawa'izul usburiyah Syekh Muhammad ibn Abi Bakar al-Usburi wa usulih wa furi wa ali ajma'in wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidina fid din wa ila arwahi jami'il waqifin wal mudrikin wal muqimin wal 'amilin bihadzal majlis wa jistali mal fatayat nahu sunan almarhumah Ustazah Karanda Maryam binti Muhammad, Ustazah Hajah Maimunah binti Muhammad, Ustazah Siti Khadijah binti Haji Muhammad, wa ila arwahi Ruhi Bambang Irawan bin Ismail anallah yataghashahum bi rahman maghfirah wa yuskinu wa yuli darajatin fil jannah wa yaudu alaina min barakati ulumihim wa anwarihim wa asrarihim fid dini wa dunya wal akhirah wal fatihata bil qabul wal wusul ila jami'il ma'mur wa ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi alladzina istafa ma ba'du. Para guru-guru kita sekalian yang dirahmati Allah, para pengurus Majelis Taklim Al-Fatayat, ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puja-puji syukur milik Allah, salawat dan salam senantiasa tercurahkan ke pangkuan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin, istiqomah kita setiap hari Senin dalam mengaji di pengajian kita Majelis Taklim Al-Fatayat, mudah-mudahan berkah istiqomah kita mengaji, Allah ampuni dosa kesalahan kita, Allah panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, Allah luaskan rezeki kita, Allah mudahkan segala macam urusan kita di dunia wal akhirah. Kita semua baik yang belum maupun yang sudah, mudah-mudahan Allah berkenan memanggil kita berziarah ke Baitullah, berziarah ke makam baginda Rasulullah di dalam melaksanakan urusan ibadah haji dan umroh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ini udah masuk bulan Zulhijjah, Muharramun, Sofarun, Rabiul Awal, Rabiul Sani, Jumadil Awal, Sani Rojabun, Syahban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, 12 bulan. Tadi saya subuh-subuh ditanya sama bini, saya nanya dia, ini udah pernah korban belum, udah pernah akikah belum? Tahu udah, kata dia begitu. Korban udah belum? Korban belum. Akikah? Tahu udah. Dia nanya akikah dulu, korban dulu, duitnya dulu katanya. Duitnya dulu. Akikah dulu apa korban dulu, Mir? Akikah masa lupa ya Allah, akikah udah aku bilang, ah udah katanya. Iya, tanya emak sama mama. Iya. Kalau korban, korban belum dan jelas belum kan. Iya. Gitu. Korban dulu, akikah dulu, duitnya dulu ya. La ilaha illallah. Korban, Bu, korban. Pertanyaan. Ini kalau yang sempat pergi haji, jadi semua ada 4 bulan terhormat. Semuanya cakep, semuanya bagus. Ibadah di dalamnya dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau disuruh milih, Ustaz, puasa boleh tuh dari tanggal 1 sampai tanggal 9 istirahat. 10, 11, 12, 13, lanjut lagi tanggal 14 sampai selesai boleh. Kalau kita yang nggak sanggup tanggal 1 sampai 9, nggak sanggup juga tanggal 8, tanggal 9 nggak sanggup juga tanggal 9, 9 nggak sanggup juga. Itu tadi ya, ntar tanggal 9 dah orang-orang lagi dihukum di Padang Arafah, kita puasa. Ya Allah, Bu, mudah-mudahan ada yang pergi haji mudah-mudahan sehat selamat. Hajinya haji mabrur. Kita yang ada di sini mudah-mudahan bisa korban. Korban. Jadi ada arroja, ada at-tamanni, Bu. Ada arroja, ada at-tamanni, ada ngarep, dua-duanya ngarep. Tapi arroja berharap kepada Allah, kudu ada amalnya biar dikit. Biar sedikit ada amalnya, jangan ngarep doang. Kerja kagak, punya kontrakan kagak, pengen punya duit. Ya Allah. Lu diem di depan rumah aja. Berdoa. Emang laki udah kagak. Iya, punya kontrakan kagak, kerja kagak, dagang kagak. Maunya duit banyak aja. Akhirnya berantem sama anaknya, iya. Suaminya udah nggak ada, berantem sama anaknya. Lu kagak ngirimin buat duit lu. Anak kau gitu. Nah, tapi coba dagang dikit dah, dagang. Ada usaha. Nah, itu disebut roja. Berharap itu pakai amal. Kita pengen masuk surganya Allah Subhanahu wa Taala, berharapnya pakai amal. Bu, surat Al-Kautsar apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna A'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna Syani'aka huwal abtar. Surat Al-Kautsar. Jadi Nabi disuruh merubah mindset, disuruh mindset apa nih ya, bahasa apa tuh? Iya, nenek-nenek kalau ngerti. Eh, disuruh rubah pikiran, Pikiran. Disuruh rubah mikirnya, cara mikir, Cara berpikir. Cara berpikir. Emang apa disuruh suruh merubah cara berpikir? Emang kita begitu juga sama ternyata. Cara berpikir kita dari dulu sampai sekarang begitu, kudu dirubah. Apa begitu cara berpikir kita? Kagak ada mulu. Saat saya juga pengen korban, makan duitnya kagak, begitu mulu dah kita coba. Aku emang kagak ada duitnya tinggal segitu bakalan nuan. Ada duitnya bakal segitu, kagak song, kagak anu. Padahal inna a'tainakal kautsar. Kenapa ini surat turun? Asbabun nuzulnya kenapa ini surat turun? Nabi diuji sama Allah dengan meninggalnya dua anaknya. Siapa? Qasim dan Ibrahim. Jadi begitu Qasim sama Ibrahim, anaknya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, anaknya Nabi tujuh. Yang dua nih bareng Qasim sama Ibrahim meninggal. Begitu meninggal Nabi sedih, hidup begini amat, kira-kira bahasanya begitu. Iya. Sama kayak kita nih, Kemudian ya. Begini amat gitu ya, duit kagak apa kagak. Ini mau pengen ini, pengen sih, gitu kan kita alasannya begitu mulu ya. Iya. Pengen sih, cuman begini keadaannya bagaimana ya? Iya. Nah, kata Allah inna a'tainakal kautsar. Dikatain itu Nabi sama orang-orang. Ya Muhammad, udah nggak punya keturunan lagi, abtar, maka engkau orang terputus daripada keturunanmu habis. Oh enggak, kata Allah, jangan sedih, inna a'tainakal kautsar. Sebenarnya kalau cara mikirnya benar, rezeki banyak. Sesungguhnya inna, sesungguhnya kami, a'taina, telah memberikan siapa kami, ka, kepada engkau, al kausar ay khairan kasiro, nikmat yang sangat banyak. Banyak banget nikmat. Sebenarnya telah kami berikan kepadamu, sungguh telah kami berikan kepadamu nikmat yang sangat banyak. Tuh. Banyak, Bu, cuman kita kadang-kadang ya begitu dah. Iya, ada aja selalu pengen ini, pengen itu, tapi urusan yang ibadah pengen sih gitu kita ngomongnya, cuman kagak ada kayaknya duitnya bakal anu dah begitu gitu gitu. Niat sih cakep banget. Nah, ketika kemudian, Bu, sadar kita nih, iya ya, mata bisa ngeliat, kuping bisa dengar, mulut bisa ngomong, makan saban sari lauknya banyak banget, Bu. Lauknya banyak kita, Bu. Siapa bilang lauknya kagak banyak? Sayurnya ada, tempenya ada, ikannya ada. Ada orang yang makan nasi bari nangis-nangis, makan nasi sama garam sama kuah, bumbu Indomie, minta Indomie itu. Indomie, Bu, ada, Bu, banyak banget, Bu. Coba dah kalau kita ke kampung, Bu, la ilaha illallah, kita ngasih duit 20.000, terima kasihnya iya banyak banget, doainnya bener-bener banget, "Ya Allah, makasih ya." Kalau gitu punya kampung kan maksudnya. Nenek-nenek juga gitu, 20.000, ya Allah, ngomong sehat afiat, aduh Sedih ya kita kalau pulang ya. Iya, begitu kita lihat emang makannya pakai apa, Bu? Ikan asin, ikan bulus. Iya. Kalau masih ada sambelnya sih ikan asin sama sambal sama tempe enak. Tapi kan kita itu kalau kita, Bu, kita makan ikan asin kan udah boleh milih. Udah bosen makan ayam, udah bosen makan telur. Ya, jadi pengen. Kalau dia makan ikan asin emang kagak ada lagi. Ikan asin. Saya dulu waktu nyantri, Bu, waktu nyantri beli ikan asin sekilo 3.000. Itu namanya bulet, di sini apa ya bulet? Bukan, bukan, ikannya panjang segini nih. Nyapu apa apa? Iya. Nah, itu kali dah itu. Iya dah, itu ikan itu. Semacam itu dah. Bulet, bulet kalau di 3.000 sekilo. Kalau mau makan beli beli lisah minyak minyak 100 perak. Jadi minyak kalau di kampung, kalau kita kan dileterin ya, seliter, setengah liter, seperempat. Kalau di kampung sesuai ya, pakai anuan. Saya udah ketawa dah, Bu. Bu, pakai anuan, pakai yang bakal kita es mambo. Pakai gitu ya, di plastik-plastikin cepet 100 perak. Panjang dulu kan ada. Dulu seperempat 400. Ya, seperempat kagak ada yang beli juga. Iya, didikitin lagi. Iya, diplastikin tuh pakai plastik. 100 perak dijadiin 5 jadi 500, malah untungan dia. Segitu-segitu. Makan. Ya Allah, inna a'tainakal kausar, sehat, makanan banyak, di rumah masih punya kue, pagi-pagi masih bisa ngeteh sama gorengan. Ini ya Allah, laki banyak dah. Bisa jajan, bisa tukang bakso kita berhentiin. Terus apa lagi? Tukang somai kadang-kadang kita berhentiin, malam-malam iseng jalan. Kagak punya apa-apa jalan-jalan. Jalan-jalan iseng mana udah banyak banget dah. Inna a'tainakal kausar. Ketika kita sadar bahwa kita punya rezeki, ditugasin sama Allah. Apa tugasnya? Fasholli lirabbika wanhar. Sembahyang saban hari 5 waktu satu hari. Enggak cuman itu kata Allah, wanhar, waktunya korban. Korban. Korban dulu kayak kan dulu. Iya, yang ada bulan-bulan. Korban tuh ya Allah, waktunya sadar punya rezeki. Wanhar. Kapan kesunahannya? Saban tahun. Saban tahun. Saban tahun. Kata Allah Subhanahu wa taala begini nih, Bu, yang kami nurusin kita baca kitab yang terakhir yang ada di kitab yang kemarin kita udah bahas soal rezeki. Ini hadis yang ke-9. Maka dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ke-9, "Yabna Adam, ana ar-razzaq wa antal marzuq." Tuh. Wahai anak Adam, saya pemberi rizki, engkau yang saya kasih rejeki, gitu. Saya yang ngasih, engkau yang saya kasih. Tuh. Maka diperintahin nama Allah, pergunain gitu rizki, senangnya saya gitu. Saya punya baju, Ya, kalau perempuan sama perempuan itu. Ustazah Sumiati punya baju, baju gomis. Begitu punya baju gomis dikasih, saya kekecilan nih baju gomis. Nah, siapa yang kecilan dikit? Ustazah si A yang disebut siapa? Dikasih ke si A, baju dibeli 150.000 tuh gomis, kan cakep banget. Dia kasih ke si A. Nih A, pakai. Begitu dilihat bakal ngaji, begitu dilihat bakal sembahyang ke masjid, seneng apa kagak, Bu? Senang, makasih. Eh, begitu datang ke rumahnya, baju kagak dipakai-pakai sama dia nih. Datang ke rumahnya lagi namu, eh tuh baju jadi kempel di bawah. Ya, iya. Ada ya dikasih baju, dia kagak demen juga, dijadiin kempel di bawah. Kalau kagak demen dapat baju, apa udah kagak muat baju yang kita kagak pakai, sedekahin buru-buru. Sedekahin buru, jangan dipakai kempel. Dipakai kempel, Bu, kira-kira bagaimana perasaannya saya Sumiati? Ya Allah. Sayang banget. Dibagi, saya udah bagi nih baju, saya udah bagi nih baju, saya boleh beli mahal-mahal ini baju 150.000. Itu kita manusia, Bu. Wah, ada baju 150. Iya, makanya 5 gope baju. 500.000, 500, 300 dah paling murah banget baju 300.000. Jadi pakai dijadiin lap begitu tuh. Allah kasih duit sama kita, Bu, rezeki. Bakso aja dibeli. Somai aja dibeli. Ya begitu dah kata Wanhar, udah disuruh bakal beli baju, bakal sembahyang, disuruh bakal ngaji, disuruh wanhar, bakal korban. Ayo, ayo lu, Bu, ayo paham diri ya. Paham, Bu? Paham nggak maksudnya, Bu? Iya. Iya begitu. Ntar kata Allah, ya Allah, saya udah kasih duit, saya udah kasih rezeki banyak banget. Saya suruh sembahyang tuh baju, bukannya dipakai, dijadiin kempel begitu. Saya udah kasih wanhar tuh baju, tuh duit, saya suruh bakal korban. Jalan-jalan mulu. Boleh, Bu, jalan-jalan, jalan-jalan kudu. Gitu, jalan-jalan. Kok pada diem ini? Iya, saya begitu ya. Insya Allah enggak. Ternyata begini ceritanya. Maka kemudian disebut dengan ar-roja. Apa itu ar-roja, Ustadz? Kenapa emang? Beneran banget dah. Saya mau pengen banget korban, cuma duitnya yang 3.800.000, 3,5 juta, 3.600.000 kagak ada, Ustadz. Ada duitnya cuma 500.000, 500.000 apa? Ke majlis taklim. Namanya lil wasaili hukmul makosid. Berwasilah kita dengan maksud. Itu orang mau korban, kita nggak bisa korban. Maka kemudian kita bantuin kurban. Bantuin yang makan panitianya, bantuin esnya, bantuin beli kantongnya, bantuin beli rotinya, gitu kira-kira. Pesenin sama panitia. Ini saya buat duit 500.000, bakal apa aja boleh kecuali beli rokok gitu. Iya Pak, jangan beli rokok. Suruh beli rokok masing-masing, lembongan rokok mah. Lembongan yang lain, dia beliin, ya kan? Jangan yang beli rokok. Biarin dia biar pada ngambek. Nih. Ya Allah, 3.600.000 kagak ada, Ustaz, katanya 500.000, 500.000. Ya Allah, beneran banget, Ustaz, kagak ada 500.000, adanya 200.000, 200.000. Iya. Adanya 100.000, Ustaz, adanya 100.000. Adanya goceng, Ustaz, bodo amat. Masa 50, 100.000 kagak ada. Iya. Insya Allah. Diajak, Bu, kita ntar sama dia. Iya. Syafaatnya orang yang berkurban diajak, kalau mobilnya masih lega orang tua. Itu mobil muat 100 orang, itu mobil muat 50 orang. Itu mobil muat 6 orang kalau mobilnya kecil. Itu mobil muat 4 orang kalau itu mobil sedan. Dia naik sendiri, sendiri-sendiri juga dia jalan kagak enak. Dia ajak yang bantuin. Iya. Siapa yang bantuin? Yang dia kenal deket. Yang diajak ya tetangganya, orang jauh mah kagak diajak. Yang diajak temennya, tetangganya. Siapa yang temen deketnya? Ntar dia naik matoya. Namanya matoya itu apa ya? Kendaraan. Maka azimu dohayakum, kalau yang namanya korban yang cakep kendaraannya, yang cakep kambingnya, yang bagus. Kenapa? Fa innahu tuntan di akhirat matoyakum, dia jadi kendaraan kamu tuh. Cuman jangan dibayangin kambing ntar bentuknya kambing. Jangan. Udah urusan Allah tuh. Lah, ntar kalau itu kendaraannya masih lega, kira-kira begitu. Begitu kendaraannya masih lega, yang dicari kan temen yang mau diajak ikut kan temen yang dia bantuin dia. Yang waktu korban tuh dia, iya saya boleh korban, dia bantuin motong, bantuin nyacak, bantuin nganterin, bantuin beli plastik. Yang dicari kan yang begitu. Oh, yang bantuin. Kalau kita manusia dah, manusiawi, Bu. Kagak mungkin dah yang jahat sama kita kita cari, sama yang gedek sama kita apa lagi. Kadang-kadang kita punya makanan yang no bawain, no bawain, no yang penuh, jangan lu, gua gedek banget lagi. Yang dicari siapa, Bu? Yang baik. Yang baik. Kita punya kendaraan sendiri belum bisa, ngarep diajak sama temen yang udah punya kendaraan, yang udah korban. Mudah-mudahan diajak tuh. Ya caranya biar diajak 500 kali bisa, 300, 300 nggak bisa, 200, 200 nggak bisa, 100.000. Yang penting jangan sampai kagak ngikut. Itu disebutnya apa? Arroja, berharap. Berharap itu harus pakai amal, harus ikut biar dikit. Nggak boleh atamani. Nah, definisinya apa? Apa itu atamani sama arroja? Sama dua-duanya, berharap. Tapi kalau arroja berharapnya ngikut, kalau atamani berharapnya kagak ngapa-ngapain. Ngarep doang. Ngarep doang, kerja kagak, apa kagak, apa segala, dagang kagak, apa kagak, duit mau banyak dari mana? Kudu kerja biar dikit, kudu dagang biar dikit, kudu rajin jalan ngurus gitu biar dikit, biar amal kudu tuh. Kalau atamani apa ya? Dikatakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, inna samaa la tumtiru zahaban wala fiddotan. Sesungguhnya langit nggak pernah hujan emas, nggak pernah hujan perak. Perak. Jadi orang yang ngarep tapi kagak ngikut, kagak bakalan, Bu. Tuh. Ngaji kagak pernah, gaul sama tetangga kagak pernah, kenal sama Fitri kagak, kenal sama Po Ani kagak, kenal sama Poela kagak. Kalau ketemu di jalanan senyum juga kagak. Majlis talim Al-Fatayat jalan-jalan gratis. Pengen ngikut ditanya sama dia. Sabtu lu pengen ikut aja. Dia usaha juga, Bu, di pagi-pagi ini, maafin saya ya, berangkat jam 6. Orang-orang belum sampai balai udah sampai balai. Sialan, segitu ya. Masya Allah. Diajak kagak, Bu? Enggak. Enggak. Orang-orang dipanggilin namanya A, B, C naik, D, E naik, E, F, G naik, J. Dia nunggu mana udah pakai sepatu. Udah bebekal mobilnya. Kabeh kagak ada amalnya, atamani tuh ngarep tapi kagak mau ngikut. Coba dah. Pernah kita sekali datang ke majlis taklim. Pernah kita sekali ngamal ke majlis taklim. Pernah sekali ketemu sama Bang Po Fitri, mungkin kagak bantuin dan nih bak kagak korban. Nih nambahin 50.000 Buat di buat beli plastik. Kalau kata orang Betawi dulu nih, jangan lihat isinya ya, bakal beli garam begitu ya. Kalau itu duit di amplop, belum gimana kagak dilihat isinya, bagaimana kagak dibuka-buka. Nih begitu tuh. Nah begitu ternyata begitu pergi, Bu, begitu pergi semua udah diajak nih anggota. Tuh mobil isinya 60 orang, semua anggota udah diajak. Cuman ada 50 orang, 10 lagi kosong. Kan dicari, dipikir-pikir. Ya enggak ada nih. Iya, siapa nih? Oh iya no, si Anu. Emang apa dulu perasaan pernah ngaji kali, kalau kita ajak ntar dia ngaji lagi gitu kan ya. Iya. Gara-gara Pergi. Oh, pernah, karena pernah tuh pernah ngaji. Jadi ar-roja bedanya begitu. Ar-roja sama atamani dua-duanya sama-sama artinya ngarep. Tapi ar-roja dengan amal, atamani sama sekali kagak pernah ngapa-ngapain, pengen doang. Disuruh kita oleh Allah Subhanahu wa taala sedikit-dikitnya. Gitu. Ar-roja kudu pakai amal. Amal. Gitu. Besok nih buktiin dah. Niatin tanggal 1 sampai 9, ya Allah, saya pengen puasa minimal banget tanggal 8, tanggal 9 begitu. Nah, ntar tanggal 8 apa namanya? Tarwiyah. Bangun jam 4 kurang dikit. Sahur, sahur. Ya Allah, saya niat puasa. Pagi-pagi ada temen datang minta kopi, ngopi nggak apa-apa, yang penting udah niat begitu. Iya doang. Nyeduin temen. Nyeduin dia tuh, kalau dia diantaran usir sono-sono gitu. Ya minimal tanggal 9 dah puasa ya, Bu, sehari minimal banget lah. Minimal banget. Nah, diingetin sama Allah apa, Bu? Ana ar-Razzaq wa anta al-marzuq. Saya yang ngasih rizki, engkau yang nerima rizki. Wa ta'lamu anni ufika rizquka. Ay ufika rizkika. Dan engkau tahu bahwa saya yang mencukupi rizkimu. Tuh kata Allah Subhanahu wa taala. Fala tatruk ta'ati, maka jangan engkau meninggalkan ketaatan kepadaku bisababil rizki, karena sebab salah engkau menggunakan rizki yang aku kasih. Tuh, lempengan yang lain semangat banget, lempengan bakal ibadah males banget. Jangan sampai, Bu, batungan bakal anu semangat, bakungan bakal dangdut semangat, bakungan bakal anu semangat. Semangat. Lempengan lah, jangan sampai kata Allah fala tatruk taati bisababi rizki. Diancem sama Allah Subhanahu wa taala, fa innaka in tarakta taati, fa innaka maka sesungguhnya engkau, in tarakta jika meninggalkan engkau, taati kepada ketaatan kepadaku, bisababi rizkika sebab engkau salah mempergunakan rizki yang aku kasih, ujibat ay aujabat alaika ukubati, tungguin maka wajib atas kamu ukubah akibat azab pembalasan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Kagak berasa siksaannya, Bu. Apa yang kagak berasa dari siksaannya Allah Subhanahu wa taala, tahu-tahu dunia hilang. Tahu-tahu, wah, udah tahu, udah pokoknya begitu dah, jangan diceritain gitu. Ya Allah. Jadi bagaimana? Besok fasolli li rabbika wanhar. Kalau kita sholli li rabbika wanhar, mudah-mudahan kita enggak abtar, enggak terputus hubungan kita sama Allah, enggak terputus Allah turunin rahmat, enggak terputus Allah turunin rizki bakal kita terus-terusan begitu. Ayo baca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, ayo. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Oh, niatin ya, Bu ya, ada duitnya bakal sedekah. Ayo, ada yang mau nanya urusan korban, Bu? Silakan. Kalau nggak ada kita tutup. Demikianlah kurang lebih. Mau ada yang nanya korban, Bu? Nggak ada ya? Ya baik, kurang lebihnya mohon maaf. Mudah-mudahan sedikit banyak manfaat bagi kita sekalian. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih terucapkan kepada guru kita yang telah menerangkan tentang sunnah korban. Mudah-mudahan kita punya rezeki yang luas barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mari kita tutup dengan doa. Mudah-mudahan. Katanya buat Bapak Sofian bin almarhum Bapak Afif baru aja dari rumah sakit terus dirawat. Baca aja ya, Bu, dari keluarga siapa? Bu Mas Nadia. Oh, iya. Sofian bin Bapak Akib. Semoga diangkat penyakitnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita semua ya biar pada sehat dan berkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu 'anna ya karim waghfir lana rahim. Ya arhamar rahimin irhamna, ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatikal wasi'ah. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah. Ya farijal ham ya kasifal gham ya man yaghfir wa yarham. Allahumma ftah lana abwabal khair wa atim lana bil khair waj'alna ya Allah min ahlil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallim imanana wa sallim islamana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim ma'rifatana min dari dunya ila daril akhirah. Allahumma rabban nasi muzhibal ba'si washfi anta syafi la sifaan illa sifauka sifaan ajilan la yughadiru saqama sifaan ajilan ajilan kamilatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wa nas'aluka tamam al-afiyah wa nas'aluka dawam al-afiyah wa nas'aluka syukra ala al-afiyah wa nas'aluka al-ghina 'anil nas. Da'wa biha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum biha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalamun thayyibun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati yastafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun fi qalbi 'inda jahli wa hayrati fa ya Rabbi matti'ni bi sirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa.